Motwe chingaki abalemi bagendete ko kweyarigania ko bakera nainde aba director aba yachikura se chitaliki 25 cy'umutinyoyo nigo bono abalemi ahime yense yake yane kurwa soro ngura gusi bagendete ko bakuborigwa banyare ko bakweneka banyare ko bakubachora aba director abaraji ko bagutingia ligoririe kemelie kyo ase echiro yo bwango igago kwana no mo director Wilta Jacob yonyare ko bagakoboria abalemi abanyare ko bakwenekia abuna aba director abanyare ko bagosoa ase abisi mbali baraji ko bagotegerera ebirero biria bya balemi nonya naboni iganyare ko bakubaboria banyare ko bakumwenyora maiga yere ko bakorere mirimo ase myaka 3 yenyare ko bigweta ngimbe swanye subu mireta eyo ono tokoro singiya tokokora bakomisa bakona kuburukana bakase kire bono rutiko namba 70 toikire namba 39 ngotokora tiga nande bono gusaba tore tusuke ku 39 wocha asenginjo ya ino mokora te chaingia amatabere naki nenkoro erinde yagenda yase wali mat yagenda Mombasa koni enu mwana nyuma cyane ino amayare okobeke bisinini byegwera kariba abana abate bayanjete inunara arimo kunyurere tutakere binywe cyaya ito yabona tisaje tinjiro chini cya 30 ya 50 ngo gasanage sabaka bari bago chiko kobaga nkonde mbabari naku ngo kurekere yo kiri kurwera mali sinabanyina honest ngete bwate bagina nebe atakura abata gosera gakumnya kake mumine chisara chiaye ayenda baumira lakini mumina kora kuro mekia bandawe ona nenche none ase kura te nakura twanyore bintu bito twakoraki aba kambatano bale nenche mumina noyo toko gende soni yaite koro soni 11 asitore munyari bali mubasi no mumachoge igon mwegure soni 11 inje ndara rio omungina bweka igon mwakorte gasi ninu mwenyerete cyenda mweka abande bari gutuguta igon biamano nande ngo rie iraiga muna moko ngirani akorere miro